Don marli, non kadokave aphan sitame adunthu last episode along. Adon sitame welcome lo de. Non nelitum mane di dak ancho-et, et fresh et pen non netum mane Diphu an kachedam thu pulo don marli. Non hadak Rongmongve pen non dak Kothuri dak he, Tiniali he. Dak an nanglelo. Lasi non abang nelitum direct hem lo, lasi pini abangke atumi nanglitum aphan dak nangli ingtingkuklo, amatsi la view kadokave nangpaklang longledet, lasi pini abangke un-an nangpaklang ponpo don marli. La Kaziranga amane di la reserve ajo kadokave tame di nangpaklang ponpo don marli jo. A view kadokave sitame. Lapu sar lo. Dak pen kebar thu po. Non dak pen barpo mane alomso dak pasang pen ladak pharmacy along pen dawai nangpon. Amatsi non dak alomso kesang lasi non dak pen nelitum dampo direct Diphu lo don marli lasi. Kelang hedi nanglitum la part 1, part 2, part 3 la non last abang part 4 lo si la langle lang te lang lapen nelitum continue langlo te chinipo. Si non dak pen nelitum barpo don marli ekdom interesting lo nangpaklang ponpo. Tovar kadokave. Anke dampo pule jo. To ante lapu nanglang bom de don marli. Pini ke avi si ekdom full nangpaklang po de don marli, ekdom ho. Paklang pon pamepo. Ocho. Inglong, inglong long jon ali racham langmepik an jo don marli. Dak pen ke Golaghat district lo marli de jo, lake jo. Laso symbol lang jo. Dak pen ke Golaghat district lo pen pu aphi an abang Nagaon district lo. Golaghat district thepik an don marli, mo Karbi Anglong soi pen an lake. Hot Numaligarh. Pu soi pen an lo. Animal corridor. Lapu ephar ke Karbi Anglong lo don marli, anke lapu ephar ke Golaghat district lo, la tovar si thak lo don marli la ho. La border ke langnam pote. Karbi Anglong masi jo lang jo lake. Resort ta, ha Anglong an. Lake Bagori High School. Pu nangpaklang ponpo don marli de ho, nangthan ponbompo ho. Kelang abang le pajut thon. Jo, non pen lang the mo, lang the po de lang la animal mane jontu pi an kepung song nanglo lapu jo. Lake. Lang don marli theklonglo bo jo. Lang thepik an non ta jo. Non si aphrang si mane lang the kevang ong lang. Jo lang. Ne abang ekdom anar lo ma hedi don marli mane ekdom jo tang pathek. Theklong dak, theklong dak pu nanglitum ta jo. Jo, lang lang kethe jo, nalo. O jo, theklonglo bo jo, jo lang thepik an. Jo. Jo ho don marli ingnar. Ingna, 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 don marli ingna, ingna. Jo. Tovar themepik an don marli jo. Kedam hedi long journey he pini dammepik an don marli. Samdo mani ra sese jo. Dammepik an jo. Jo, don marli lang long he. Karbi Anglong ma ekdom pumalo pura ring tui pik pik jo Karbi Anglong ta. Tea garden, tea garden ma pini. Church dale jo. Oh, tea garden. Theklonglo don marli de, pini ke ekdom ason ason a view he, nangthan nangpaklang ponbompo. Jo. Oh. Atumi so angdian namlo, along an lo don marli itum asang. Dang nangkele abang ading ting hoi lo, lasi pini abang ke. Kodak netum sang thu polom so. Oh, tibin. Dak ekdom langmepik jo. Oh, lason amir pu he. Oh, panchet, oh, panchet. Oh, dak lo ma don marli itum sang ponpo. Ponso. Dak pasang ko, oh. Oh, la thank you. Mi dak lo don marli, itum sang ponjo. Sang ponso. Samdok sada. Labang te ikmo tho, iklong pi rong lo labang. Lake. La. Pine lo. Oh, Honaru lo lake. Honaru rong. Kasia Fistula lo. Oh. Botanical amen. Botanical amen. Ke labang ke? Labang ke pine Azhar, Lagerstroemia speciosa. Lo botanical name ke. Langmesen di? Langmesen. Langme. Rongni, rongni a pine te langmesen le he. Apu ekdom labang ke purple color lo labang ke, anke yellow. Anke hula la rong the abang labang ke. Hula abang ala rain tree. Thengpi mekjang phe. Oh, oh, oh. Samania saman, pore. Ini son botanical name ke. Oh, acha. Dak lo don marli itum, itum sang dana le abang tingkuk lo pini abang jo. Sapso ekdom hedi langmesen lo. Angdeng lamai he. Ta malomso photo chituli pon lang don marli. Ya. Pulo non nelitum dampo. Pulo. Pu pensi vanglo ho. Pu pensi vanglo nelitum non dak malomso sang lang pu chedampo hong ke. Dak pen ebarlo de don marli yo. Yo kendu kendu. Langmesen dei he ekdom pangthir lor ma he dei. Babu mokha ta lir seng ma he yo. Pan lama langmepik an yo. Don bang direct lo don marli dei, Numaligarh lo kesui. Kare Karbi Anglong along ke. Dak along ke tea garden angselo don marli yo. Puta lo. Park ke puta lo. Pu ke Karbi Anglong along ke pu bang. Sabiri. Sa bagan. Sabiri. Lapen hedi don marli non abang ke lalo, Kaziranga National Park abang ke already ke close tanglo nelitum vangve aphrang mesi. Lasi mo nanglitum tumi nangjui vangji pulote nanglitum mo November, December to January, February la-an le vang oi. Kadokave same, lasi nelitum same arlo an abang ludam longledetlo, lapen jok le vang same non abang arlo ludam longlo, athe babi kangram apor lapen lang athe apor pusi close cheklo. Lasi mo sosi November, December pensi ladak ingpu thupo don marli, hosut pensi la arlo National Park arlo ke kadokave ason tame itum langdam longpo. Lasi neli sitame hososi vangthu pamepo apor chelong pulo tangte non ke just la ik aphan kangthum aphansi vangcholo don marli. Laso logo sengtum aphan vlog sitame lapu nangselam pipon pinlo don marli. Don marli non nelitum dak vangbom pai di Bokakhat anlo. Dak malomso kesang mane langso jun pon ipu an chuet si itum vang mati di. Aning khrang le ning khru vang masi langso jun ponpo. Emek mek emai mati la ekdom chepaphrang pon setpo don marli non dak Bokakhat along do. Ke, oh, lalo hip di phone mati lapen tharve ta pon tho pu ekdom he masi lapu. Lasi lapu ribom ho. Lapu lang bompo de. Next scene paklang pon bompo. Yo don marli. Aghir bo. Coffee. Jun chom nang de don marli, jun pon lang. Emek kepaphrang pon selang la de si dak pen itum dam thupo. Do ma. Ates. Koson la amen, amen. Ladu bo. Oh, cholang de marli. Don marli non nelitum dak Bokakhat town along sa jun tang-et pen non itum vangbom bom pen dak Behora weekly market anlo don marli. Lapen hedi don marli itum la Assam angbong pen langdam pulo tangte itum hopta buyar angbong themuchot langdam pulo tangte hedi don marli ladak Behora weekly market ladak same elonglo don marli, athe ladak thepik an hopta buyar same di kaprek kaprek ason tame dak longpon lapli mane ATC pi hedi don marli ajat ason ta dak longpon laplo. Don marli non abang nelitum dak Numaligarh an ho. Lapu sidha dam thor pute puke Dergaon, Jorhat, pen Sibsagar lo don marli. Non abang nelitum pulo ho Karbi Anglong road si lutpo. Pulo ho pu abang ke Golaghat along ke. Golaghat along ke direct Karbi Anglong chonplot don marli. Dak abang Numaligarh tiniali, koson le. Lapen thengpi ingpin laplo, thengpi ingpin laplo. Don marli lang ke ekdom tea garden, te tea garden le yo pu abang ke. Atumi ta kadokave nangtum la theklonglo don marli ho. La episode 1 along tame nangtum thekpon longpo. Lahai tea garden kadokave yo. Jo, don marli. Deithor nanglut pen hedi arve kejangso kali yo. Karbi Anglong nanglut pen jo. Arve theso kali yo. Atumi ta arve thepik an dak along hedi, dak along area he. Mo Diphu along mangjang thu thede ta thekpon tha yo, arve thepik an jo. Plastic care lapu sop ta. Oh, don marli dan abang arve jang si atumi ta dak along pen lo, dak along pen jangje hopan kilut abang hedi. Arve jang thupik. Non dan abang ham melo yo. Dome-pik long ke. Don marli netum angbong angbong pen la yo, Langkar Om. Gorom pani an yo. Dak alomso di arlo lule jo. Alomso sang ma hedi arlo nang, arlo an ba nam delo. Dak ho. Mo nanglitum ta vang pute nambon don marli yo. Dopik la. Jo, don marli yo, lahai ke. Biren seli yo, nampon ni pute yo. Elephant lo lake. Jo. Dopik an don marli yo, pura dopik lang yo, jo. Alom ta yo war che lang yo. Dopik lang yo. Oh, lahai ke. Watch bo. Don marli non ba nelitum vangbo vangbo pen kangting kangting lo lapen non finally mane methang adim he, methang longri Diphu nangchele chelo don marli. Kangting lo don abangke 7 8 lo yo non. Hadak pen nelitum nangbar ke 1 PM lom lo. Tame dak non nangkele thu ke 7 PM lo yo. Non abangke direct hem lo don marli. La last episode ke la-an helo don marli. Kadokave nanglitum aphan mane episode kaprek kaprek along sitame nangpaklang ponlo. Lapen la Rongmongve ahavar sitame nangphan nangpaklang ponlo kadokave. Non abangke la-an si neli pajutpo don marli. Non abangke direct hem lo. Don marli non finally nelitum dak Diphu nangle pen non abangke pu hem nangchedamlo lasi pini a-vlogs abangke la-an helo don marli. Non la last episode abangke itum lapu Kaziranga kedam lapen mate la Rongmongve kedam abangke. Non itum angbong pen dak Diphu ta nanglelo, pen non abangke pu hem chedampo pulo. So vlogs dan pajutpo don marli, lasi nangtum la last episode nangtang langmesen mate nangtum like, comment, share non don marli, kadokave sitame. Jo. Kangting na kangting don marli de, 7 8 lo nangchele he. Lapen pu ik atum lo yo. De, la Ananti Vlogs channel subscribe pitha, kimi lang bo tangte like lapen comments pitha. Ne la subscriber lo. La, la, kalang lo. Pen pu. Ne ta lo. Kelak neli abangke. Kadokave tame kelang si lo don marli. Ta. Don marli ante la-an helo, kadokave sitame mo next vlogs along le tongthu nang, konat pone chindelo. Lasi laso vlogs abangke la-an helo, so part abangke. Si la helo nangtum dome dome thamelo. Konat helo de, bye bye.